Wel, dyma gwmni hollol unigryw. Yr unig gwmni yn Ewrop sy'n creu pecynnau llawn cynron bach sy'n gallu gwella clwyfau cas. A dyma ni tu fas y labordy yma ym Mhen y Bont. Cynron? Maggots? Yeah. Lle mae'r maggots, is? Nhw jyst ar hyd y lle neu be? Na, maen nhw yn y labordy yma. Sa'n licio nhw, Rhys. Bod nhw'n edrych fel rhywbeth o ffilm arswyd, mae cynron yn dod o wyau pryfed cyffredin. A thra bod Aled yn ymddwyn fel babi bach, ges i sgwrs dy Dr Llunos Harris o Brifysgol Abertawe. Beth yw maggot therapy? Maggot therapy di rhoi maggots ar glwyfau sydd wedi heintio'n ddrwg. A mae'r maggots yn helpu i lynhau'r clwyf. Maen nhw'n rhyw fath o bita'r tissue sydd wedi marw. A maen nhw'n diheintio'r clwyf ar yr un pryd. Felly beth ych chi'n neud fel ymchwil yn y brifysgol ar hyn o bryd? Wel, dyn ni wedi dirganfod bod yna un cymegin mae'r maggot yn ei gynhyrchu. A dyn ni'n trio gweld allwn ni buro fo i ddefnyddio fo ella fel gwrthbiotic newydd. A dyn ni'n trio hybu'r defnydd o maggots yn yr ysbytai ag i wella clwyfau. Felly mae maggots yn cael enw drwg, ond maen nhw'n achub bywydau. Rhys! Lle ti wedi bod? Dire? Helo! Hiya, Tina. Reit, Al, dyma'r gwesty'r gwybed. Mae yna 600 o wybed mewn bob bocs, a mae yna 30 o bocsys. Felly, ffaint o wybed sy'n yma? 19,000. Maths da iawn. Fan hyn, maen nhw'n casglu'r gwybed ac yn bwydo nhw dwywaith yr wythnos, fel maen nhw'n dodfi wyau. A wedyn maen nhw'n casglu'r wyau, fel mae ti'n gwneud fan hyn. Reit, Al, ti'n cofio'r clympiau yna o wyau, lle oedd yna filoedd yna? Wel, yn y stafell yma, maen nhw'n rhannu nhw'n unigol a wedyn ni diheintio nhw. Ac ar ôl hynna, tyfu nhw i fod yn maggots. Ar ôl i'r wyau dyfu am 4 awr yr hugen, yn y stafell yma, maen nhw'n rhannu nhw mewn i bagiau yn barod i fyny ar ysbyty. Felly mae rhaid i'r stafell yma fod yn hollol lan. Nesa. Mae'r maggots pan maen nhw'n mynd ar y glwyf maint yma. O wedyn ar ôl 4 diwrnod, wedi bita gymaint o groed, maen nhw'n maint yma. Actually, eitha cute. Allwn ni fynd â nhw gytre? Please. Please. Rhys, please. Na. Rhys! Na, Aled.